Cronaca de su Sulcis, Medas is migrantis lòmpius in su Sulcis intre arisera a noti e custu mengianu. Funt centucuaranta is algerinus desembarcaus de una dexina de barchitas ghiadas de issos etotu e chini aintru de su poligonu de Cabu Teulada e chini intre Portopino e Sant'Antiogu. In is diferentis logus funt andaus siat sa politzia che is carabineris de Carbònia a ddus arrici, coordinaus de su maggiori Giuseppe Liccari. Referendum, cras si votat. Cras si votat po su referendum asuba 'e sa reforma costitutzionali, no est unu referendum abrogativu, ma cunfrimativu, si votat difatis po cunfrimai o no su testu de arreforma costitutzionali giai aprobau de Càmara e Senau. Sa lei est in sustàntzia una reforma a sa Carta Costitutzionali de su millenoixentuscuarantotu e chi dd'aprobaus at a mudai in cuarantanoi artìculus asuba 'e centutrintanoi, candu si votat, de is seti de a mengianu a is undixi de noti de crasi cuatru de su mese 'e idas. Pustis de sa serrada de is fainas de votu ant a sighì cun su còmpudu de is votus. Calamida e su secuestru preventivu, Su Tribunali de su Riesàmini de Casteddu at annuddau su secuestru preventivu de giai unu virgola unu milionis de eurus bogau su mese ladàmini passau contras a Maurizio Calamida, ex dirigidori generali de s'Asl seti, chi at cumandau de torrai su dinai a su dirigidori. Su dissecuestru de su dinai dd'aiant cumandau po Carlu Contini puru, arresponsàbili de su servìtziu còmparas de sa Asl seti. Is fatus fiant acontèssius in su duamillaedoxi candu sa Asl de Carbònia aiat comporau un'immòbili in bia Costituenti a unu prètziu unfrau de su trinta po centu respetu a su valori de mercau, funt ses is personis spriculadas. De su tresi de custu mesi e dogna sàbudu a sighì at a essi operativu s'ecotzentru mòbili nou, ddu comùnicant su Comunu de Carbònia e sa dita de Vizia Transfer SPA in un'annotu po s'imprenta. Su servìtziu nou at a essi operativu in sa fratzioni de Corti Oghiana, in bia Irma Bandiera de is noi oras e mesa a mesudì e in sa de Bacu Abis in pratza 'e Crèsia Santa Bràbara de is tres a is ses de a merì. Is chi ndi bolint gosai po ddu podi fai depint presentai sa tèssera sanitària e sa carta de identidadi issoru e ddoi podint lassai dogna calidadi de arrefudu diferentziau, francu su sicu sena diferentziai ca cussu est proibiu. S'ecotzentru mòbili at a assegurai s'arretiru de arrefudu mannus finas a prenni su veìculu imperau. Laveria La Marmora, dd'ant firmau custu mengianu s'acòrdiu de programma po ponni in seguresa e avalorai sa Laveria La Marmora, chi est posta acanta 'e sa bidda de Nebida. S'acòrdiu tenit in contu de furriai firma sa strutura e arrechilificai su portu mineràriu, arrangiai sa strutura tzentrali de sa laveria e ndi torrai a bogai su caminu ferroviàriu presenti. S'investimentu postu a dispositzioni de sa de su Parcu Geomineràriu est de dus millionis e seticentucincuantamilla eurus, unu tanti de importu chi at a permiti de salvai e avalorai unu logu de importu, at nau s'assessori a sa cultura de su Comunu de Igrèsias, Simone Franceschi.